Hage kwbangma borok no Bubagra no yasu surui tai chajagya angbai mani bo amno tui bo kha khamjak tai Bubagra Tiprasa rok no hamkrai khlainani bagui kwbangma jatre potre khlainai ke haipano bo bini mote ingjagliya amoni bagui bo kha khamjak tai Tiprasa rok no jotono saimambayo kwbangma Tiprasa rok no support kai bono hamjagui bono Tiprasa rok no yogri sinai ni kwbangma bodol bodol bodolai pass khlai homani 13 ta seat manka haipano je ruling tongnai bono skraimaliya haike amoni Globo je Tiprasa rongni je mantai soktai no manenani bagui Tiprasa accord honoi Delhi thangai sign khlaimani agreement khlailaimani haipana a agreement khlaimani Globo se media ni bskango joto phunuguri baimani Globo se Tiprasa ni hamkraini bagui tabuk suk jora 1 year kakha 1 year selayan tesakai haipano se Tiprasa rongni hamkraini bagui je o kogremani agreement ni bisingtike tabuk bo khlaijagya ko Amtia je Tiprasa khoroksa khorongni rok no Tiprasa rok baksa bukso rang chao borok hai irai hini kok ruoi borok no rang chao hini sawi tongmani haipano Tiprasa rok ni kwbangma leader rok bongno jesapanang tongthong ukulung ni kok no amna sik sanan thangya haipano borok bo bkhao joto Tiprasa no nijini Tiprasa ni hamkrai khlainani chaitogo hayakai khlainani mochungjago hake kisa misa rang nugoi kisa jora pogoi tongmano Tiprasa ni hamkraino nainani haibano bobo puilani simino Tiprasa ni hamkraino mochungjagoi no bo amtui leader ngo hake Bubagra ni MLA tai MP ingna khai ingi tongmano haibano bo ngya hake amono bo sai tongo tabuk je Tiprasa rongni man thanya amsuke sani tongmani je kubuni 6 schedule je kubuni indigenous tongmani jagao hakai mani tongbai kya haipano chini o jagao hakai tomoni bagai manya haike ayang central ni sawi haika kok phaibo oro rirjangnani hni phaibo kini kesaro da narjak tong hni Bubagra sao haike amano Tiprasa rongni kongno chung chanan thaka busuke korei chung Tiprasa rok kubuni onyo notice ni Nagaland tai Mizoram Meghalaya Arunachal Pradesh Assam ni kwbangma tribe tongnai rok borok busuk develop bungjak chiyang Tiprasa rok ngake tabuk bung nok thai kaham korei hasuk huk khlaima chao thang phailai su khanyani chini Tiprasa ST rongni area ngakanya lama hamya jumoni poronogo kuki bai mete rok choba nanglaimani hake ajagani tribal hunjani kuki rok bongni area thangin nadi busuk develop bungjak ta chini Tiprasa ni nadi kaisa da city tong kaisa da shohor tong chini Tiprasa ni borongni ngake minority phano kaisa kainei bongni shohor tongo hake shohor tong hamani no kise misa ayang te develop ungmano hake chini orong nga ke jeng minority ele jes panongui tongdi majority panongui tongdi jeng o jagao city hayaka shohor khlai jamano chini borok rok nga kai thangmasi thangsina aguli rogo angama aguli rogo ta thangdi hini ma kogya a class 6 7 9 10 11 12 amo kisa bangla medium pore na batumani baga amo aguli thanglai na Omba yang kami utong tutu porimam beli. School kotor Don Bosco High Holy Cross High amter ko porinan gele do thangi pan masango chikun o bangla medium porinan chrise tauno hobaisi utakhan thangbaisi haki Tiprasa rokni bo shohor slamna nangka among hake jungno je chini Tiprasa leader tongnai rok chini Tiprasa government tongnai rok amro bo chubanani nangu hake o jaga o kong kok phayuka rang korei power sanan thangake Bubagra tongkhai toni jak Bubagra song tongkhai toni jak nukhana waisa ni hinjako waisa horjago waisa khlayan hni hinjago hake amoni bagai Bubagra kha khamjaka tai kwbangma Tiprasa lukurong no je bono naislai tongnai rok phano borong no phano saka je cholai tongmani hai irai khaijak tongmani hake amte haino khlaijak tongha tai bkhao borok feel khlaiga ke amtui tai ingna bamya omo tai ingla kha hni wanchuka ke borok o je BJP bai kathawi tongmani NDA bai tongmani oroni kage alada ngai thangnai hni bo sawo Bubagra tai boni je leader tongnai rok Tipramotani leader tongnai rok borok no bo haino sawo bo hake kok ngai ka ora haise je Tiprasa rongni mantai soktai no amni ke ksari jak tongmani amo bo jaga amo to kebo sawimiya Tiprasa lukurok amo nung wanchugi pan tongne amo confirm ke saimiya ta hake Bubagra ba akongno sawo je Tiprasa lukurok bo agi ni simi je borok thanchangye sin sekang BJP hayake NDA rok bai ajora ni simino kisa sajak yangi hemeni tma male je o BJP rok amti khlaigla khne kwbangma Tiprasa lukurok no apro salai tonglayo hake tabuk Bubagra bo amte hekok samani bagai je jungwa ayongwasa khlai tonjaga jini kok
nas najakliya chung jushuna amtike feeling haka amu manai ba manya chung o jagani kotol thangnai nei je o bolai phai kok samani no khanalai Tiprasa lokoro je Tiprasa baksa bukso asawi tongnai ro borongni je asawi tongmani bongni nirasa angi thangka bkhani hake amono Tiprasa je lokurongni Tiprasa dofani hamkrai kagyang tongmania amona hamkrai rernani bagai kwbangma Tiprasa leader hanjangnai ro no omono sekangnani chai toklaikha je haya amono kebo trai khaya je agini simi Tiprasa kwbangma leader no trai khai tongnai ro o Tiprasa dofano kuchuk sakau tlang hamkrai kubuni je north east ni je tribal long no hamkrai ngma hai Tiprasa rong bo khlainani hinai chai tonglai mani amo successful inyangi tongo haike Bubagra songbo amono kha khamjak utuma hamale kwbangma je Buduland amo bo 6 schedule no Karbi Anglong ambo 6 schedule no a jaga hanga kai kwbangma a jaga je power rijagi tonga hanga kai tumani bagai je Tripura ni o ADC 6 schedule lo kai rijagya hake amono saw Bubagra bo kini kesaro da amon narjak toma klai ayang central ni phaipa no nei hake a baksa buksu Bubagra no mane insal khai kok sai tongpan bina je Salmani Greater Tripura Land High Constitution Solution Agreement rok biang thamai kya nei a borok rok agi amo sani tongprobo kebengo tabuk manyang tongro biang thang hni saw hake bobo bini kok samani mote ke bini jorati bo chai togini tongo kachang kha kok ba salaye nawi da mano hnai taining bo saimono ango saimono kwbangma Tiprasa rong no saimano voilence hayake joli mung phunugui nakhake amoni ni bolo sungnai ani bolo sungnai kubuni dofani boro bolo sungnai hake amono Bubagra bo sabo kachang kai kok salai nana ni hindi tongmani tamani norok silai bali nana nai Tiprasa rong no hai irai hinai sawi tong Bubagra hake Bubagra bo bini life bini family no care khlaiya oi bini family no slamia oi bo Tiprasa rong ni bagi besuk samung khlai tong hai bo se tabuk o jaga fol bo manya hanga bo bini tom ungsina hinu bobo belekeno kha khamjak no ungnai bobo hake tinin video amsuno noro video no sajak like khlai di share khlai di bell icon click khanyen tapok di subscribe khlaimani yagulo video kata danan bagi jotonon khulomba ke hambai।